Hello, nyob zoo na yog. Hnub no uas hnub ib ces kuv hais tias kuv yuav los qhia txog na yog, qhia txog ib qho uas qhia txog qhov ntawm ua dab neeg es ua li cas thiaj tau npaj yooj yim no na, ces kuv yuav qhia qhov ntawd na. Ces hnub ib kuv twb qhia tag lawm ces hnub no peb los ua. Uas nej twb cov uas tsis tau muaj lub KineMaster ntawm no ces nej mus download na, qhov twg los yeej tau tag nrho, tom Google thiab tom Play Store los yeej tau tag nrho. Yog tias nej download ces kuv nej nam kom nej mus download tom Google na, rau qhov tias tom Play Store mas nws muaj lub lais nam uas thaum nej txiav daim video ces nws muaj ib lub taub zoo nkaus es lub kheej nej pom ntawm no nyob rau saud ces nws tsis zoo nkauj thaum nej txiav tau daim video. Nkag plho mus rau hauv seb zoo li cas. Ok, thaum los txog ntua tav li no na, thaum los tav li no, thaum nej nyuam qhuav los txog ntua ces nws zoo li no yom. Cov no ces tag nrho li cov uas nej pom ntawm no na ces yog cov kuv tag nrho na. Tag nrho li qhov nej pom ces yog cov uas kuv ua tag nrho. Thov txim, txhawb qab me ntsis. Ces uas hnub no peb los mus txiav ua ntej thaum koj yuav txiav ib qho twg koj yeej npaj tau tag yom. Ces kuv yeej npaj tau tag nrho li na. Ces uas hnub no ces kuv npaj tau uas yog qhov ntawm no. Qhov no nej pom zoo li no ces kuv mam muab ib taum pais, tib taum tau ntua na. Ces uas nws yog ib lub poov, yog lub poov dej na yom, yog ib lub poov dej na. Kuv muab ua kom nws pom kiag lub poov nkaus xwb. Ces ua kom pom lub poov nkaus lawm xwb thiab pom cov hav zoov no, cov hav zoov thiab lub pas dej ces yus ua tag nrho xwb, thiab tej xyoob ntoo tej ntawd ces yus ua tag nrho xwb. Rau qhov tias peb mus txiav kheej tom lub, dab tsi, lub kheej Action Lead no los yog li cas ntawd na. Ces kuv mus kho na, mus qhov no na. Tib taus no mus rau hauv, tib taus ntawm tus mais thauj no ces kom nkawd ua kiag zoo nkaus nws sib sib thauj na ces nej rho ob tug ntiv tes, rho ob tug ntiv tes swb tom no na. Muab nws txav no ces kom nws pom loj loj li no. Ok, tau no ces peb cia li mais thwb ok pais lawm. Thaum twb tau zoo nkauj li no lawm no ces nej xav paub ntxiv, mus tom qhov layer tom no na, tom peb phoj ntawd tom no, layer los yog layer ntawd. Tib taus no ces mus kiag rau uas qhov puag saum xub thawj no sab plaws, tib taus rau saum no. Ces thaum no kuv yeej npaj tau kuv tag nrho li os, ces kuv muab tus npua teb no coj los tso rau. Ok, thaum no ces tso kiag kuv tus npua teb lawm. Ces qhov no nej tib taus tus npua teb ces yeej tawm li no. Ces nej los taus rau ntawm tus nyuam Hmoob li ntawm no, tib taus rau hauv, ces los mus pab qhov ntawm no, tib taus, tau kiag tus npua teb li no na. Ces nej mais thwb lawm xwb. Ces qhov tib taus tus npua teb seb nej yuav xaiv nws nyob rau qhov chaw twg, qhov no pob. Ok, kuv xaiv rau ntawm no na. Kuv xaiv rau ntawm no. Ces kuv yuav muab phab kom ua ob tug ces kuv muab ib tug tso rau sab xis tom no thiab no na. Ces kuv tib taus rau, ces nej tib taus ces nej los puag saum no na, saum peb teev saum no, ces tib taus rau saum no, ces nej mus taus thawj kab kiag ntag. Ntawm qhov no kiag, tib taus ces nws npuaj kiag lawm. Nws ua ob tug lawm tam sim no ces kuv muab tshem na. Ne nws ua ob tug li ntawm no li qhov nej pom no. Ces uas kuv yuav muab nws pib kom lub taub hau los yog kuv muab nws tig kom lub taub hau los rau tom lub poov dej no thiab no ces kuv muab tso rau sab xis. Ces thaum uas los txog no nej yuav muab tig na. Nej muab tig ces uas nej los ntawm no na, ntawm no na, nej muab nws tig, tib taus rau hauv, cov muab noog qeev luaj li. Ces los mus taus ntawm no na, tib taus no ces nws tig kiag li no lawm. Ces peb mais thwb au li, ces peb muab txawb txav kho txawb rau qhov twg, ces muab tso txawb lab dav li ntawm no xwb. Ces peb mais thwb lawm, ces thaum no twb tau li no, ces peb rov qab mus phab ntxiv mus tom phau ntawv los yog layer tom no ces mus taus rau qhov qub dua. Ces kuv rov qab los tshawb kuv ob tug neeg thiab. Ces ob tug neeg no ces twb yog uas ob tug kuv npaj tau no na, ok. Ces kuv phab ib tug no, ces kuv rov qab los rau ntawm tus nyuam Hmoob ntawm no dua. Channel ntawm no, ces kuv qab ib pawg ntawm no ces kuv muab tus nyuam Hmoob no tso rau ntawm no na. Kuv muab tus nyuam Hmoob no tso rau ntawm no. Ok, ces rov qab mus phab ib tug ntxiv thiab, kuv npaj tau ob tug nyuag neeg nkaus, qab phab tus tom no ntxiv thiab. Ces mais thwb, ces uas kuv qab los muab ua kom qhov ntsuab ntsuab ntawd pawv, tib pawg ces pawv kiag. Tus no nws tsis muaj taw no tab sis mas kuv ua plaub hau ces kom nws zoo xwb. Ok, piv txwv li hais tias nkawd tuaj zov tsiaj no xav. Ces tau zoo zoo nkauj li ntawm no na, ces nej xav paub tias ua kom ngaij thiab yooj yim li cas nej los ua vib thim no. Ces peb cia li mus sau ntawv rau xwb, ok. Ces mus sau kiag ntawv ces nej mus taus qhov layer ces taus kiag ntawm tus thim no na, tib taus rau hauv. Ces kuv sau tias ua pauv phas xas me ntsis tso, tias dab neeg ib kwv tij, ib kwv tij mus tua npua teb, dab neeg ib kwv tij mus tua npua teb sib tua tuag no, ok, sib tua tuag. Ok, ces ua dab neeg, tsis muaj qhov neeg li, ces dab ib kwv tij xwb. Dab neeg, ok, dab neeg ib kwv tij mus tua npua teb sib tua tuag. Ok, ces kuv muab qhov no ua qhov no thiab, ok. Tom ntej no kom zoo nkauj zog. Thaum tau kab ntawv no mas nej pom nws tsis zoo nkauj li os, ces nej mus phab xim kho xim rau na, ok, tim no. Nkag mus rau hauv, ces kuv yuav lwaj yog xim liab. Ok, xim liab mas nws zoo nkauj tshaj plaws, kuv nyiam xim liab na ntawm kuv tus kheej na. Ces mam thwb rau ces nws liab lawm. Ua li cas cas muaj noog qeev luaj lawm. Hnub no ua hauj lwm sab sab los thiab tsis koom qhia na. Ces uas los txog li ntawm no na, ces nej swb los kom pom li ntawm cov tag nrho li, nej pom yog tus thi, tus thi, tus thi, tus thi, tus thi hauv no. Ces tus thi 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 hauv no ces kuv los mus ntawm qhov outline, outline no ces kuv taus kiag qhov ntawm no ces kuv pawj kiag qhov ntawm no. Ces thaum pawj li no lawm ces kuv yuav lwaj ua xim dawb pom, xim daj. Ok, peb lwaj ua xim daj na. Peb nam lwaj xim daj, ces ua xim dawb thiab xim daj zoo nkauj na. Ces ne tau zoo zoo nkauj no lawm ces mam thwb pais. Ces ua qab tib taus rau tus lej dua. Qab tib taus rau tus lej ces los mus rau qhov ntawm qhov uas grow. Xyov hais lus Meskas xyov puas yog thiab ces tib taus rau hauv. Ces cia li saib xwb mas, hais tsis yog los cia li lam saib xwb na, ok. Ces kuv mus kho kom nws ntsa ntsa na, ces swb, ok, ntsa heev lawm. Ces ua li no xwb. Thaum tau li no lawm nej pom tau hais tias nws ntsa ntsa na, tam sim no ces nws ntsa ntsa heev lawm. Ces uas peb mus kho rau na, peb mus kho kom tus ntawv zoo nkauj ces mus ntawm no, ntawm tus ob tug A, double A na. Meskas muab hu double A, lawv muab hu tias double no ces yog ob tug na, ob tug double A, ces ob tug double R ces ob tug. Ok, peb tib taus rau hauv. Ces mus lwaj phas xas cov ntawv ntawm no saib yuav xaiv tus zoo cas. Kuv sim na, ok, xaiv kiag tus thawj tus saum no ntag. Tsis zoo nkauj thiab tsis nyiam. Xaiv kiag tus no pom. Tus twg? Pab kuv xaiv soj. Xaiv tus no kiag soj. Ua, haib tiag tiag li. Tus ntawm no tsis tshua zoo nkauj thiab kuv tsis nyiam heev. Ces uas mus xaiv tus tshiab na, cov kuv siab ntau, leej twg siab ntau li kuv ces sau ntawv tuaj. Cov kuv siab ntau ne, tsis muaj ib tug raug siab li. Yog xaiv nyuaj dhau lawm, ces ntshe lam yuav ib tug xwb los. Yuav qhov no kiag seb zoo li cas. Lam au li xwb, tib tug phem phem no xwb. Qhia rau nej, ok. Ok, nej pom tau zoo zoo, tau hub phaj zoo zoo nkauj no, ces qhov kuv qhia rau nej tias ua kom ngaij ces kom nej txhob tau swb cov ntau ntau no na. Nej pom ntau heev os yom, ces kuv qhia ib daim clip dhau los lawm tab sis mas nws ntau heev ces clip ntawd ces yog clip uas qhia ua nyuaj nyuaj yom, ces npaj no ces nws ua ngaij zog. Thaum nej ua tau li no na ces nej xav kom ngaij ces nej nam caum kuv los na. Los rau puag tim no, ok, ua kom nej pom kiag na, rau saum lub koob thaij xwb tsis yog nram lub ka ntaj qha no, mus saum koob thaij saum no. Tib taus rau ces los mus taus kiag ua, taus tag nrho cov no, nej taus kab twg los yeej tau tag nrho, tab sis ntawm kuv tus kheej ces kuv qhia rau nej tias qhov no yog taus Ces koj thaij daim duab no cia rau hauv koj lub xov tooj no. Ces qhov no, qhov ntawm no ces koj thaij ces koj txiav txuas, koj txiav txuas rau ntawm no, ces nws cia tau kiag phab no xwb. Ho qhov hauv qab no no ces, qhov hauv qab no ces zoo nkaus li koj phab qhov no ntxiv, thaij ib daim duab ntxiv tso rau hauv qab ntxiv thiab xwb no ces nws ntau ntau no ces kuv neb nam rau nej tias kom uas peb siv kab thib ob na, kab thib ob ntawm no. Ces kuv thiaj tib taus rau. Yooj yim heev. Ces thaum no ces nej twb pom yooj yim os. Ces thaum no ces nej, kuv qhia nej na, thaum no tau li no ces nej muab cov nram no lwv na, lwv pov tseg kom tag nrho. Tib taus no ces nws tawm kiag li no. Ces nej mus taus rau puag tim uas lub taub tim no. Nej puas pom lub taub tim no? Ces nej tib taus rau lwv kiag no mus, tib taus lwv kiag, tib taus lwv, tib taus lwv, tib taus lwv, tib taus lwv. Ok, ces tau zoo nkauj li no na. Ces uas nej cia li khaws tham lawm xwb no na, ok. Ces tau li no lawm, ces uas kuv muab rub na, kuv qhib qhov no. Kuv qhib qhov no, kuv muab rub me ntsis no. Ces uas tau li no lawm ces uas nej nyiam kom tias thaum nws pib kiag nws tawm kiag nws tsaus nws mam tshiab zus tshiab zus tshiab zus tuaj ces cov qhov ntawm no, tau lub kab teeb qha tim no na, ok. Tib taus rau hauv ces los taus rau kab hais tias video ntawm no. Ces los tib taus rau hauv ces los pawj ob lub tim no na, muaj ob lub tim no, ob lub dawb tim no, pawj na, taus ob teg ob teg os. Ces pawj liab liab no ces maim thwj saum no lawm xwb no, ok. Tib taus rau, ces nws tsaus tsaus li no ces nej tso na. Li no kiag ces tseem tsis tau rau xiam, ces peb mus alt rau na, alt ntawm no. Kuv lam an xwb, kuv loj paub Askiv, rau qhov tias yus nws thooj thooj ntawv Hmoob ces kuv cia li an xwb ces peb rau xiam seb yuav xiam dab tsi. Ok, kuv txiav tiag tiag kuv yeej txiav tau lawm tab sis mas qhov no kuv txiav qhia nej xwb na, ok. Ces kuv yuav lub suab ntawm no na. Ces kuv au kiag lub suab phom xwb ces kuv muab nws txiav na, ok. Kuv muab nws txiav kom toom tom no txhob muaj lawm ces kuv muab txiav nrab xwb, kuv tsis txiav tag nrho ces kuv muab txiav nrab kuv mus kab thib peb tib taus rau. Qhov no kuv ua nrawm zog tab sis mas tom ntej kuv twb tseem ua ces kuv mam li qhia rau tom ntej no na, ok. Li kuv txiav rau qhov twg ne? Ok, kuv txiav ntawm no na. Ces ua, tsis yog qhov no sub ho. Qhov twg lawm? Qhov no sub ho. Qhov twg na, mloog ib teg seb yog qhov twg los kuv tsis nco qab li lawm. Ntev ntev pub tom no, toom no na, kuv nco qab yog toom no. Ces tib taus rau na, tab kuv nrawm zog ces nws ua npej qub xwb ces neb los ntawm rab txiab no na. Trim, trim, ua tsi ntawd kuv twb tsis paub thiab. Ces kuv qab los taus rau kab thib peb dua. Tib taus li no ces kuv yuav muab ua kab hauv nrab no lwv na. Kuv muab li qhov uas nej pom ntawm no, toom niag hauv nrab no, kuv muab toom hauv nrab no lwv na. Tib taus rau ces kuv lwv tim lub taub tim no xwb. Ces thaum lwv tau no ces kuv muab toom tom no cab, toom tom no cab kom los phim tom toom tod, ces kuv kom khwm tshaj plaws ntag. Ua yus sib cob kiag lawm, ces kuv ua kom khwm tshaj plaws ntag. Ces nej mloog na. Xub yoj, xub yoj heev, xub nyoj tsis yog xub yoj na, xub nyoj heev na. Yog tias leej twg tsis tau txawj no los saib, xav xyaum xav kawm ua ces ua na, ok. Ces kuv txiav kiag ntawm lub xiam uas xaus kiag li no ces peb rov qab mus taus rau ntawm rab txiab dua, tib taus rab txiab qab phab ua kab thib peb, tib taus teg ces nws ua kiag li no. Ces nej taus kiag lub xiam no, ces los mus rau saum uas no na. Tib taus no ces muab kab no swb kom kab no yau li no xwb, pab mas no xwb ces pawj lub ntawm no thiab ces mais thwj. Tau nkaus li no lawm ces nej los mloog na. Ces tau kiag no ces peb cia hais dab neeg xwb no, ces kuv hais rau peb mloog. Kuv lub suab thaum kuv hais mas nws tsis zoo ib yam li thaum uas kuv qhia rau nej no, ces kuv yeej tsis kho li os, kuv tsis kho kiag li os kuv lub suab. Ces nej xav paub ces mloog xwb. Kuv lub suab ces yog lub ntawm no xwb, yog tias kuv hais dab neeg thaum twg lawm ces xyov yuav nws txawv lub suab uas yog lub sij hawm thaum uas kuv los mus qhia rau nej ntawd. Ces thov coj caw tag nrho kuv tsoom phooj cov ywg los mus nrog kuv koom mloog seb nws ho yuav zoo li cas na. Ces peb los mus mloog seb kuv tham zoo li cas. Ces lub sij hawm thaum uas kuv yuav tham ces peb sawv daws yuav tsum los rau qhov ntawm no. Thaum peb los txog nyob rau ntawm no lawm no ces peb tib taus Muab swb tom ntej no na. Thaum uas nej hais xaus kiag li no na ces ua, nej hais xaus kiag li no ces nej xav hais ntxiv ces nej mam los toj na. Ces qhov ntawm no ces twb yog tias kuv kab no nws tas na, kab no nws tas lawm ces hais tsis tau na, ces nej muab rub kom ntev ntev lawm puag tod na, ok. Ces nej muab rub kom ntev ntev tod ces nws thiaj hais tau. Ces kuv tso rau peb mloog. Ok. Peb taus li no ces peb los phab xiam rau saum no na. Ok, phab xiam saum no. Tib taus rau ces kho kab no kom nto plaws 200 ces mus pab tom no. Txhua tus mas lawv kho xiam mas lawv kho qhov no na. Seb koj lub suab dab neeg koj nyiam laus pom, nyiam kom soob soob pom li cas ces koj kho ob kab no na, ok. Ces kuv tsis kho li, kuv au xiam xo xwb. Tib taus, ok. Tso mloog seb. Mloog kiag. Tso mloog seb puas zoo mloog. Noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, thov coj caw tag nrho txhua leej txhua tus los mus nrog kuv koom mloog zaj dab neeg ntawm no. Ib kwv tij mus tua npua teb sib tua tuag ntawm no kuj yog ib zaj dab neeg uas tham tau lom zem thiab zoo mloog tag nrho txhua leej txhua tus lub siab ntshaw. Ok, hais pab mam li ntawm no xwb, rau qhov tias kuv tseem tsis tau yuav npaj coj los hais kiag thiab ces qhov ntawm no yog kuv qhov uas kuv qhia rau nej xwb yom. Ces kuv tshooj dab neeg ces yog uas, yog daim duab kuv muab tso rau ntawm no na, yog daim duab kuv muab tso rau ntawm no ces thov nej mus pab caum rau ntawd tias ho tsis pom no. Daim duab ntawd ces kuv tshooj YouTube ces yog Hmoob dab neeg los yog tias nej cia li mus ntaus hais tias ntaus lub npe ntawm no los yeej tau na yom. Ok, ces nej mus ntaus lub npe ntawm no xwb ces nws yeej tawm thiab ntag. Nej mus ntaus lub npe dab neeg ntawm no tawm, yog tias yeej tawm phaj ntawm no ces pab mus caum rau thiab. Rau qhov tias tshooj ntawm no ces yog uas kuv tsuas yog los qhia li no xwb no na, ok. Ces uas thov nej pab los caum rau thiab na. Ces thaum uas nej ua tau li no lawm, piv txwv zoo ib yam kuv qhov ntawm no na yog kuv hais txhaum ib qho ntawm no. Yog uas, yog daim duab kuv muab tso rau ntawm no. Nej puas hnov qhov tias qhov app ntawd na, qhov no yog tias nej tsis nyiam no ces nej xav mas muab txiav tau no, toom uas ntawm no na, ces nej mus tib taum rau nws xwb, ces nej mus kiag rau tom rab txiab tom no, ces nej mus rau kab thib ob na, ok. Ces nej tib taum ces nws luv kiag li no na. Ok, nws luv kiag no mais thwj xwb. Ces yog xav hais toj ces nej mam qab hais toj. Ces yog uas tib taum no ces nej mam hais toj dua xwb na. Taum kiag no ces nej cia li qab mus taum rau saum microphone saum no ces nej mam qab hais toj dua xwb. Ces kuv qhia li no rau nej xwb. Yog tias thaum nej ua tau lawm no ces nej los mus upload ces nej mus upload saum no na. Ok, Ok, upload saum no. Thaum upload saum no tau, upload saum no ces kuv sim kiag rau peb saib no, ok. Ces nej teg saum no los txog ntua ntawm no ces uas thaum nej los txog ntua mas kab no yuav nyob rau HD na yom, HD no ces uas nws hnyav hnyav na. Nej daim video hnyav hnyav ces peb cov xov tooj ces ua tsis tshua tau, hnyav hnyav na. Ho saum thawj mas haj yam hnyav na ces peb los mus rau the SD, SD los yog tias qhov no yeej tau tag nrho. Ces kuv ces feem ntau ces pheej los li no xwb na ces kuv cia li uas pheej kab no los yeej tau, tsis pheej los yeej tau no. Ces peb cia mus export, peb cia taum kiag hauv no xwb. Ok, taum nkag mus ua ke. Tej no ces nej yuav tau kab no dhia tab sis mas kuv qhia nej xwb ces kuv tsis au ces kuv rov qab taum qhov tias qhov no xwb ces nws rov qab kap khw dua lawm thiab, tib taum no xwb ces kuv cia li kap khw lawm xwb. Ok, nco ntsoov hais tias ua no thiaj zoo saib na. Ib teg tso na. Mloog zoo zoo na, mloog zoo zoo na, yuav txog lawm na. Saib kab lus xiav xiav lawm na, yuav txog lawm. Noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, thov coj caw tag nrho txhua leej txhua tus los mus nrog kuv koom mloog zaj dab neeg ntawm no. Ib kwv tij mus tua npua teb sib tua tuag ntawm no kuj yog ib zaj dab neeg uas tham tau lom zem thiab zoo mloog tag nrho txhua leej txhua tus lub siab ntshaw. Ok, hais pab mam li ntawm no xwb. Li no xwb ces ok, bye bye, sib ntsib dua na. Sib ntsib dua rau daim video tshiab los yog kuv mam los qhia lwm yam tshiab thiab na, tseem muaj ntau yam lwm yam tshiab. Kuv xaab tau ib tug YouTube rau kuv tus noob xaus na yom, kuv xaab tau ib tug YouTube rau kuv tus noob xaus ces kuv tus noob xaus tias tso video li cas kuv twb qhia nws ntau zaus lawm tab sis mas yog cov niag uas xiam xiam hlwb na ces koj qhia ntau zaus los nws tsis nco qab, nws tias kom kuv ua daim video seb lwm zaus kuv puas khoom los ua na. Rau qhov tias sij hawm no ces kuv tsis tshua vaab thiab no ces kuv ua si ntau thiab xwb yom. Ces kuv tso cov video ces nej twb pom ua si ntau, qee leej qee tus ces lawv xav tu siab nrho ntag yeej tsis los caum li. Ces txhob tu siab na, ok, kuv mam los qhia. Muaj qee yam uas kuv xav qhia na yom, los yog kuv xav kom nej paub nrog kuv ces ok, peb los paub ua ke kiag, kuv tsis qe dub qhuam hmoob li os lawm. Ces sib ntsib dua rau lwm daim video tshiab, lwm daim video tshiab thov pab kom like kom share rau kuv, pab txhawb dej siab rau kuv ces ok, peb sib ntsib dua na. Ok, bye bye.